Jal a von kan kichoh thu a chu neokhat kasei e. Kakipah in, ama jong hi diabetes a, hitia hi dammo ahin, kei jong diabetes kahin, atupa jong hi. Kagel le, kangaito le diabetes ho hi chapang cha diabetes kihi hi. Ahung lhung ding hinkho hi gel le kinepna aum be pon. Hitia hi kilo sita a, Pathen na hi kium ahin. Na kitoh nom lheh jongle, tohmun aumlou le natongpa dinga chu thaset um ahin. Amavang Pathen in eilungset in tohmun tampi eipen kei jong. Kiseimo tah in Pathen thun kakalsong in kakipah in. Kei hi love song kansa a kon in midam thei ho hin eingai behseh pon. Love song kasa lai in juron hong an eingai in. Gospel kahung hi kit le mi veisin an chang an eingai kit in. Thi ding kon ho khun angai a eingai chu. Ahi chu Zion khopi khu angai uva lungmong sel a thiu hi ran chu. Thi lungmon na pe jou chu kala hin na. Kalhasetna kasei hi deh pon. Kakipah thotho in. Nangho jong tun neingai hih jongleu chun lupna jal khun nahung teng ule neingai diu kahe gih geh. Hichun tu chunga hoi kapi in Zion khopi hi sadoh tei le pu kin ahin ati ahin. En ken jong Pathen loupina dingin jong hintin, Zion khopi hin sadoh inge, Pathen loupina dingin. Ni le lha ahsi ho khel lama, Jerusalem pha khopi nom chu, Zion chate tulai alenna, lhun kal kanga lel Zion khopi. O, chukam lo ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhepsate le na. Kelngoi lou chu avah jing jin. Phat uvin, ipi jongle, kapu anina, kapu tin sin phat chomcha jongle, pute phatna eihoulimpi ding jeh uvin, kaloinun, pun khat hin simpi in tin aman phat chomcha eihoulimpi diuvin, phat kahin pe e. Hiche pute phat ahung kichai teng le lasa ding ahi. Lasa ding Pu Jeff Gosai. Kei tuna hi kalunggel a hi ka unun ipi hijongle ama houlim ding, ipi tin hijongle aman vah ding ahi ti pa hi kagel a kei hi. Ana um jeng ahi. Tuni chu matah a hung ding ti hi kagel ahi. Kei hi Manipur Times a ti hi kadei lou. Pung 11 kiti chu pung 10. Agei tah a pung 10 le makhai ti ho lhun ding. Ilhun jou le chomkhat kichol ding program a ya ti ho hi. Kei gel a hin le tuni hin kidang tah in. Gong ju kit le. Kahung vai kum dan chu. Na kichai kum khat in kahung hung. No, no, ko sa. Ahile. Ka unu hi hung kit lou dan hita. Tupa ta chu ka tupan. Phone ahin bol in, kei ka dam pon, ka hung lou tapoi. Kei hin, hin sei tahen, ati a chu ka hung ding doh ahin. Kei jong tukum lang hi Christmas masanga pat ka dammo chu February kichai geiyin ka dam lou pon. Nasatah in ka na in. Kei jong hi athi dinga ka kigel ahi. Athi ding mama ka kigel ahi ta. Ahivangin. I dalha nung jongle, insung mite aman athah i kan khom uva, chuti athah i kipun khom thei nau hi, tunia, hiche ho jouse jong hi, lhan sung i phu, lum sung i phu a kona jong hi, hiche ti pa hi, ga seidoh nom u ahi in. Chuteng le Bible in simdoh nauva chun, mithi ho chu Pathen toh umkhom diu ahi ati. Pathen chate ho, Pathen mite ho chu athi teng le Pathen toh umkhom diu, chuteng le, Pathen ama mong mong in umpi diu. Pathen toh chengkhom diu ahi. Chuti chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah a thu kisei kajan. Veuvin, Pathen chenna chu mihem lah a hung hitai. Chule ama, amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hidiu ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi ding u chule a Pathen u hiding ahi. Chule amitchang uva amitlhi changseu atheh ngim ding. Chule thina umtalou hel ding. Chule lhaset le kana chule natthohgimna umtalou ahi. Thil masa ho chengse chu kitol mong soh ahitai. Asimdoh Pathen athu phatthei boh hen lang, Pathen henga taona nei. Ti hi. Hiche Bible in simdoh nau chu kimu in, hichu athisa ho hi ga gel ding a le, Pathen mina thi ho, Pathen mite thi ho hi, kipa umtah chuteng lungmon umtah ti jong hi, iseidoh nom u ahi. Hia chu tuna damna lai ho changin, athipa hi nomtah a Pathen toh umkhom ahi, Pathen toh chengkhom ahitai, chuteng le Pathen koma um ahitai, Pathen ama mong mong umpi ti igeldoh uva. Insung mite jong chuteng le eiho jousen lungmon inei diu ti pa hi, ikitilkhouna nom u ahi. Hichun, adamna lai ho changin tunia, akhoh tah chu ipi ham tile. Adamna lai eiho changin, maban a lhagao lam hijongle, Pathen ilhaina diu, Pathen ihouna diu jongle, tahsa lam in chenna diu jongle, ilungkhat a pan la khom uva, Pathen ibel uva, chuteng kingailutna hinkho iman uva, lungmong tah a maban a hi, in chen lam jongle, chuteng le natoh lam jongle, pan ila khom diu pa hi tunia, athupi pen a, ikitilkhouna nom pen u ahi ti hi, iseidoh u ahin, hichun, Bible a imu bang uva chun, achaina pen a kasei nom chu, tunia hi, ipu, ipau, Halkotang hi nomtah a, Pathen in aumpi a, Pathen toh chengkhom a, Pathen toh umkhom a, mitlhi son umtalou, kana umtalou, puldona umtalou, thina umtalou, hiche muna chu nomtah a um ahitai. Ka leiset hinkho hi o, ahah ngei e Pakai, neitu in nei tha hih in. Ngaicheng somai kikima, van khopi tor sunga, lenkhom kal ka ngah lel e. O ka lungsung meipi jing bangin, ajing e lengvai ka hinkho hi. Ei lhamon ding nangma bou, Emmanuel Pathen, neitu in nei tha hih in. Samo lemsa somai kimna, ka lallenna Zion khopi, lengvai puldou, thilon kana um talou. Ni nga ho yang kila nu. An kipu si ve. Samu. Samu. Kan lau hi. Ani kipu si ve. I, no, thupi lai si video ni kikap doh lou. Ka kap me, ka kap me. Na bu ni hat, hat lou tu ni la le YouTube ma hung hung um le de hi. Che. Pi le ka pu. He, he, he. Chin sa de. Tuni tin bol te vang khana um te, bu le meng tui a. Yo, nangni bai gei pen te ni. Yo, hoi ma mong ta. Ka nei nai lou pi.